Ku political science kuli buku lina lake lotchedwa kuti The Republic limene analemba ndi Plato. Plato m'buku limeneli akupanga ndithu record ma conversations kapena kuti zokambirana za anthu osiyanasiyana, koma makamaka iyeyu akupanga record zimene amakambirana Socrates ndi anthu ena ake osiyana pamene ndithu dziko labwino likhoza kukhalira, komanso kuti utsogoleri wa dziko limeneli kuti ukhale wabwino uyenera kukhala utsogoleri wotani. Nde pali mawu ena mu book 7 ya Republic imene ndithu Socrates ananena kuti, "If you can find a way of life that is better than ruling for those who are going to rule, your well-governed city will become a possibility. You see, in it alone the truly rich will rule, those who are rich not in God but in wealth. The happy must have, namely, a good and rational life. But if beggars, people hungry for private goods of their own, go into public life, thinking that the good is there for the seizing, then such a city is impossible. For when ruling is something fought over, such civil and domestic war destroys these men and the rest of the city as well." Akuti kuti dziko likhale pabwino komanso kuti munthu alamulire, munthuyo ayenera kuti akhale ndi chuma chake cha mumtima. Asamakhale munthu wokonda chuma kapena wokonda kudzikundiriza chifukwa chokuti amaona ngati kuti pokhala mfumu ya mzinda kapena mfumu ya dziko ndiye kuti apeza chuma chake chonse. Ndipo zimenezi ndi zimene zimapangitsa kuti anthu adzimenyana, kumalimbirana ufumu, chifukwa chokuti safuna kuthandiza dziko koma amafuna kuti apeze chuma cha pamoyo wawo. Ndiye zimenezi zikuoneka kuti zikuchitika kuno ku Malawi, pamene timaona kuti anthu ambiri, nduna za boma, ma MP, makhansala, anthu wamba amakonda kuthamangira kukajoyina chipani chimene chili cholamula. Nde Pastor G Shumba lero pa Nyasa Voice Box akufuna kukamba nkhani yake yokhayokhayi, kuti pamene tikuona ndithu anthu amphamvu zawo, manduna za boma, ma MP akukhamukira ku chipani cha Malawi Congress Party, iwo ndithu atchulapo mmenemu olemekezeka a Vera Kamtukule amene achoka ku chipani cha UTM kupita ku MCP. Taonanso ndithu a Oscar Taulo achoka ku DPP kulowa chipani cha MCP, ndipo anthu enanso m'mbuyomu, achina Ken Msonda, a Uladi Musa ndi ena otero, anachoka ku zipani zotsutsa kuthamangira ku chipani cholamula. Nde monga ananenera Socrates kuti mukadzaona munthu amene ndithu akuthamangira kukalowa chipani cholamula, ameneyo si mtsogoleri wokuti angatukule dziko, koma ameneyo ndi munthu amene akuona kuti kukhala pafupi ndi mphamvu kapena kukhala ndi mphamvu zikhoza iye kumulemeretsa pamoyo wake. Ndi a Pastor G Shumba akukambanso nkhani yake yachimodzimodzi lero kuti ayi, anthu watu akamatuka kuzipaniko, a UTM, a DPP, musadandaule. Anthu amenewa sanali anthu oti anali atsogoleri kuti angakuthandizeni, koma anthu amenewa ndi atidye nawo amene kuchipaniko ndi bwino kuti achoka, chifukwa anthu amenewawa si anthu oti angathandize chipani kapena kuthandiza dziko la Malawi. Nde iwanso akuwauza Amalawi kuti nthawi tsopano yakwana kuti ife Amalawi amene timakavota, nthawi yakwana tsopano kuti tithane nawo onse atidye nawo amene amakonda kuthamangira mphamvu kuti akadzilemeretse okha pamene ife Amalawi tikuvutika. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti a Pastor Shumba akuti bwanji pa nkhani ya atidye nawo imene ikuoneka kuti yachulukira kuno ku Malawi, pano pa Nyasa Voice Box. Muli bwanji Amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli mawa uno, lero pa 1 August 2024? Muli ndine Pastor Shumba amene ndikufuna kuzukuta, kuwunikira komanso kupereka chitsogolo maka pa nkhani zimene zakhala zikuchitika masiku 2, 3 adutsa m'mbuyomu, kwa anthu ena mwa iwo amene anali mudzipani zosiyanasiyana, DPP komanso mwina UTM, akuti asiya dzipani zawo zimene zidawapangisa kuti iwo adziwike, akhale mu mipando, ena awadziwe kuti iwo ndi ndani, nkupita ku chipani cha Malawi Congress Party. Dzuloli timaona mayi Vera Kamtukule akuti asiya chipani cha UTM ndipo apita ku MCP, ndipo president wa dziko lino Lazarus Chakwera adawasankha mayiwa ali mu chipani cha UTM mo kukhala nduna. Lero chifukwa chonena kuti ku UTM kuja kwapangidwa divide kapena kuti kwagawanika, ena akutsatira Manganya. Ena ayimabe njii kutsatira ndi kulira nawo limodzi pa imfa ya amene anali president wa chipani chimenechi komanso anali vice president wa dziko, Saulos Klaus Chilima, mzimu wake uwuse mumtendere. Chawakomera mayi Kantukule kuti iwo asakhalenso mbali ya UTM, zimene zimangoonesa kapena zikungoonesa kunena kuti ngati amapita kukagwada pamaso pa president wawo, "Abwana, timakukondani, abwana, ndinu munthu, abwana, ndafika apa chifukwa cha inu, abwana," zinali zabodza. Chifukwa chani? Bambo wako kaya mamuna wako wamwalira, ndi malo moti ulire maliro a mamuna wako uja, umapeza kuti maganizo ako no ukukakakalika pakatundu amene wasiya mamuna uja. Zimangoonesa kuti mubanjamo mayiyo analibe chikondi, maganizo ake onse anakhazikika pakatundu. Chifukwa choyambirira timayamba kulira maliro tisanakhale ndi maganizo oona tikoti katundu titani naye. So anthu ngati awawa, ndifuna nditsimikize inuyo amene muli andale muzipani zanu, si anthu owadandaula chifukwa si anthu okhazikika. Dzana taona bambo Oscar Taulo amene ndi wachiwiri kwa mulangizi oona za malamulo mchipani cha DPP, kapena kuti legal advisor, nayenso akuti wachoka ku DPP, wapitanso ku chipani cha Malawi Congress Party. Taonanso bambo ena a DPP akuti kanali chani, kaya advisor wachani, kaya kanali wachani, kaya zosadziwika bwinobwino, nayenso wapita ku DPP. Ndikufuna nditsimikizire kwambiri ku anthu a zipani zimenezi, chipani cha MC, I mean, chipani cha UTM komanso DPP, kunena kuti zisakugwedezeni, nzopanda pake, nzopanda ntchito. Kwamvekatu, kwatchukatu paja ku MCP kuti na nkhani yogawa ndalama si nkhani. Anthutu kwenikweni chidwi chawo chili pachuma. Ndani amafuna kufa ali osauka pa dziko lapansi? Yankho ndionena kuti palibe, ngakhale wamisala amene anamulodza kwawoko kuti azitola mabini, koma pa ndalama samayiwala. Akakupemphani amapempha, "Ndigere ndalama, sinadye, ndigere 2 kwacha ndikagule chakudya." Kusonyeza kuti gwero la zinthu zoyipa zonse zimene munthu amazisowa kapena zoyipa zimene munthu amapanga, gwero lake ndi chuma. Ngakhale Baibulo linafotokoza kuti ndikovuta kuti wachuma akalowe ufumu wakumwamba. Tsono izi zisatipangitse kuti anthu mukagwedezeke, mukadzidzimuke nazo, mukaone kuti basi chipanichi chatha. Iyayi, ndikufuna ndikubwezeni mbuyo pang'ono. Mukumbukire mchaka cha 2012, malemu Bingu atamwalira, mzimu wake uwuse mumtendere, mayi Joyce Banda atalumbiritsidwa kukhala president wa dziko, anayendetsa dziko ndi chipani chake cha People's Party, PP. Kunaonetsa kuti mbulumbuzana zina za nzeru zawo zozindikira zinayamba kuthawa mu DPP nkupita ku PP. Ndipereke chitsanzo: amene akutchuka lero pano akuti Kamajekete, olemezeka Ken Zikhale Ng'oma, anapanga dump ku DPP nkupita ku PP. Kunabwera abambo awa amene anasiya kutchukawa, ankaona ngati akapita ku MCP akakhalanso otchuka kuposa poyamba, amene amatchuka ndi zina kuti Change Goal, bwana Uladi Musa, anachoka ku DPP nkupita ku PP. Ken Msonda, zawo ndesi ndiyankhula kwambiri, mangofuna ndingopeka chitsanzo cha anthu awiri amenewa. Nkhani simakhala yoti akufuna akagwire ntchito mwachilungamo, mokhulupirika, ayi. Nkhani ndikadye, nkhani mthumba mwanga musaphwe, nkhani mabanja athu aziyenda bwino. Nkhani yayikulu imakhala pachuma, unoti kuti akukathandiza chinthucho ndi mtima wawo wonse, ayi. Mutha kundivomereza, Amalawi anzanga amene mukumvesera audio yangayi, kunena kuti bambo Uladi Musa panopa anamaliza zipani zonse. And 3 months yadutsa mbuyo ndimanena kuti ukuku kumene apanga Uladi Musaku ndikuthano pandale. Muyano mundikhulupirira. Tsopano muone anthu amene akutenga mipando yakupita ku convention ya chipani cha MCP. Bambo Uladi Musa palibe chawo, palibe mpata oti akhoza kukapikisana nawo ku convention ya MCP, palibe, potengera ndi malamulo aku chipanicho. Kumeneko sikutha pandale? Bambo Ken Nsonda sangatengenso mpando uliwonse chipani cha MCP kuti afuna akapikisane nawo. Kumeneko ndiye kutha pandale kuja. Now, nthawi ya Mai Joyce Banda 2014 kunawirimatu, ndiponso palibe amene ankayembekezera kuti Joyce Banda angagwe mu 2014. Amayi ndi anyamata amene ndatchulawo anathamangatu kulizunguliratu dziko la Malawi lino, kupanga misonkhano, kugawatu ng'ombe, kugawatu mbuzi, kugawatu nsalu ya loko. Komano when it comes the general election ya 2014, zinali zomvetsa chisoni kuti Mai Joyce Banda ngakhale kwawo ku constituency ya kwawo kuzomba Malosa kudawavuta. Kwawo tu kumene akuchokera, kumene anapanga zinthu zooneka kuti m'midzimo, kumanga nyumba, kuwamangira anthu m'midzi mwawo, kugawa zakudyako, sizinawachitire ngakhale ndi bwino lomwe kuzombako. Anthu ataja atadyeradyera, amaliza akokota, anapanga chiganizo chomaliza. Ndiye izizi zinakupanga anthu achina Amayi Vera Kantukule, a Oscar Taulo, kaya ndi ndani, kaya ndi ndani. Ndikupempheni, Amalawi anzanga, ku zipani zimene kukuchoka anthu amene wa ku DPP komanso ku UTM, kuti musagwedezeke. Ndithokoze Mayi Kaliati, dzana anayankhula kuti ifetu sitikugwedezeka ndi Mayi Mvera Kantukule, ife analibe mpando uliwonse ku chipani, komanso impact imene wasiya ku chipani ife sitinayiona. Ayime apa afotokoza kuti ineyo kuchoka kwa ine ku UTM, anthu adandaula chifukwa ndinali ndi impact ABCD. Sitati munthuyo anangokhalako ku chipaniko, zimene amapanga zothandiza iyeyo ndi banja lake. Nchimodzimodzi apapana kuti ine ndine nduna, ndiyoti mwina pakhoza kubwera reshuffle, ndikaonesa kuti ndine munthu wa ku UTM, andichosa unduna, ndivutika. Bwino ndikasamale ndikuteteza chuma chimene anandipasa Achakwerachi, kuti mpaka ndibadyerera, ndithandize banja langa. Nchimene apanga Amayi Vera Kanthu, sikuti ali ndi impact imene akufuna kukasintha ku chipani cha MCP. Never, never, never. Mudziwe kunena kuti kampeni sitinayambe. Ndi mawu amene ndibweze kawiri ku chipani cha DPP, chipani cha UTM: kampeni sitinayambe. Tikayiyamba kampeni, muone zimene zichitike ku Malawi Congress Party. Mawu amene muchite note nonse amene mukumvesera VN yanga, muone zimene zichitike ku Malawi Congress Party, pamene mudziwa kuti komatu ma activist ena komanso anthu ena amene amayankhulira dziko la Malawi ndi anthu anzeru kuposanso mwina anthu andale, chifukwa munthu wandale amene sokhazikika pa ndale, khumbo lake limangokhala kuononga, kuona, kufuna kuzikundikira okha. Those are not the leaders in the party. Ndi bwino kukhala ndi atsogoleri kaya ndi ofoka koma olimbikira kapena okhazikika mu chipanicho, amenenso ali ndi nzeru zawo. Ndikunena izi chifukwa chani? Pali anthu ena kamene timaona ngati ndi ofoka mu chipani, koma muno muonesese muno mu chipani muja akhalamo zaka 20, akhalamo zaka 30, sanasunthepo, komanso alibe mpando. Those are the strong people that you can choose them to give them some positions in your parties. Rather than kuti mumutenge munthuyo chifukwa kuti ndi wotchuka, munthuyo ndi wodziwika, amatani, ndi amene amaononga chipani. Uladi Musa wakhala ku MCP yoyambira ija ya Kamuzu, wakhala ku chipani cha DPP, wakhala ku chipani cha UDF, wakhala ku chipani cha PP, wakhala ku chipani kachiti. Anayambisa chipani chake nkukhala president wa chipanicho, anthu anamusatira, chinatha. Pano akukathano ku MCP. Ngakhale akamati chipani chathu cha mayi athu, our mother party, iya, kunali kungofuna kudzidzimbayisa. Awali Musa athera konko. Tsopano ngati mufuna kutha pandale, kumalizika pandale, pitani ku chipani cha MCP mukathe. Ndifuna ndikukumbutseni, kwa anthu amene mumakonda dziko lanu, kwa anthu amene mumakonda banja lanu, mumakondanso umunthu wanu, amene muli ku zipani zina zotsutsa, khalani komweko, musafumphuke kupita chipani cha MCP. Muoneka kukhala anthu oyipitsitsa kwambiri. Zimene zapanga chipani cha MCP mwezi watha ndi mwezi uwo, sindidziwa kuti Amalawi mumamva bwanji, mumaganiza bwanji. Komanso zimene apanga mafumu a chigawo cha kumpoto nkulengezesa, kuyankhula kuti a president musagwedezeke ndi zimene akuyankhula anthu, inu pangani chitukuko, musaopsezedwe ndi anthu chifukwa cha imfa ya malemu Chilima. Imfa ya malemu Chilima akudziwa ndi Mulungu, inu tifuna mupitize chitukuko. Kuyankhula kwa mafumu kumene kuja nkosaganiza mpang'ono pomwe, nkongofuna kudzikundikira. Sitikufuna tiyankhule mobisa. Mafumu, Inkosi ya Makosi Mberwa ndi Inkosi Kyungu, simunayankhule bwino, simunayankhule momanga. Mudziwe kuti zimene mukuyankhulazo, ena misozi sidathe kukha. Chilungamo mukuchidziwa, imfa ya Chilima mukuidziwa amene inayendera. Anthu sangakhale chete inu nkumayankhula mawu otumbwa ngati amene aja, never. Simunayankhule mokonda anthu anu, mwazikondweretsa nokha, chifukwa kuti inuyo mukakumana ndi president mumalandira ma envelope, mumakhala muli ndrama, ma 500,000, ma 1 million, inu nkumakadya ndi pabanja pano, pamene anthu amene mumatumikira kwanuko ndalama zimene samadya, samazilandira. Chuma ndi moyo wa munthu, chopambana ndi moyo wa munthu. Chuma mukhoza kuberedwa lero, mawa ndikuchipezanso, koma moyo wa munthu ukapita, umakhati wapita. Ndiye inu mukuyankhula motumbwa, "Achakwera musadandaule nazo, imfa ya Chilima akudziwa ndi Mulungu, inu zipangani chitukuko." Kodi anakuuzani kuti iye chitukukocho chimene mukuchifunacho sakupangirani? Koma tikuyang'ana moyo wa munthu umene taluza. Taluza munthu, taluza moyo wa munthuyo, suzapezekanso. Pamene chitukukocho, ngakhale Chakwera atasiya lero chitukukocho, ena azabwera, chitukuko azapitiriza, azachipanga. Kuyankhula kwa mafumu opanda chikondi, muonetsa kuti inuyo mafumu awiri inu ndinu mafumu adyera, mafumu osaganizira anthu anu, mafumu a mtudzu, mafumu oyipitsitsa. Mwazionesera poyera. Ndithokoze kwambiri mafumu akumzimba amene simunapezekepo, amene simunayankhulepo china chilichonse. Ndinu mafumu okhudzidwa, ndinu mafumu amene mumayimiradi anthu ndi mtima ofuna kutumikira, osati mtima ofuna kudyerera. Izizizi, Amalawi anzanga, zitipase kuzindikira kuti kodi tikamasankha atsogoleriwa tiziwasankha munjira zanji? Kodi tikufuna tipange chani? Zinthu zomvetsa chisoni ndi manyazi, munthu amene amalemekezedwa ndi anthu osafuna kuyimirira anthu koma kufuna kudzikundikira. Shame on you, mafumu inuyo awiri inu. Sakunyengerereni, sakubisireni, ndipo vyeni ikakufikirani muyiyankhe ngati mumadziwa ndi kuyankha, ngati sizikukukhudzani. Koma ngati mukukhudzidwa, musayankhe. Chipani cha DPP Ndi chipani chimodzi chimene chili ndi ma structures okhazikika mu dziko la Malawi. MCP isakuopsezeni, MCP isakugunyuzeni, MCP isakugwedezeni, MCP isakudzidzimutseni. Tiyeni tigwire ntchito mmene tinagwira ntchito mu 2014 muli kunja kwa boma, PP ikulamula. Amene anthu anadziwa kuti DPP si chipani wamba, kugwetsa chipani cholamula cha PP, kugwetsa president ndikumugwetsanso ngakhale ku constituency kwake, komanso ndikupanga zoti ngakhale ma MP ake amene amampanga support ndikuwagwetsa. I congratulate DPP, keep it up. Professor Arthur Peter Mutharika, chifukwa chakusunga zinsinsi za mumtima mwanu nkuzionesera nthawi ya kampeni, inuyo ndinu dolo. That's why anthu akumayankhula zambiri zofuna kuti akugweseni mphwayi. Hey, apita akalamba, hey, asaime. Sikuti akalamba asaime, nkhani kuti akuopa kuti tagwetsa Chilima, komano wasala uyu, uyu timutha bwanji ameneyi? Samayankhula wamba, but he shows the action on ground during the campaign period. Nchimene anthu akuopatu kuti mukati mupange kampeni kumagwedezeka kuti mkulu amene timutha, kodi zinsinsi zake zili pati? Ena amene akulubwalubwawa ya MCP akuonetseratu kuti iwowa zimene amafuna ndi izi, amafuna kupanga izi, aba ndalama za nkhaninkhani kuti apangire kampeni, apusisa Amalawi. Ife Amalawi ndi osauka, anatipanga tonse kukhala osauka ndi chonga chonena kuti tonse fe tizikhala pansi pawo, chifukwa kuti iwowo akhala ndi ndalama, Amalawi sakhala ndi ndalama. Ndiyenu tikakhala ife tili ndi ndalama, tikamauza kuti pangani izi chifukwa tili ndi ndalama, anthu azititsata. Ndi zimene zayamba kuonekera pa ndi akuluakulu omwe ayamba kupusa kufuna kukalandira zindalama za nkhaninkhani, koma akupha humanity yawo. Ndipemphe anthu amene mumayimira anthu amenewa kumakonsese kwanuko kuti anthu ngati awawa, achina Vera Kamtukule-wa, osawavotera, achina Bethe Ndewere osawavotera, achina Oscar Taulo osakhulupiriranso. Si anthu okhazikika mu dziko, ndi anthu ongokonda kudya, kuzikundikira, azigula magalimoto awo odula, azikwera, azimva kukoma iwowo ndi mabanja awo, koma sakuyimirira anthu mu madera mwawomo ayi. Anthu mukhale tcheru. Ndibwino kusankha munthu osauka amene angakuyimirireni, amene angakuthandizeni, amene angamve zosowa zanu, koposa kusankha munthu oti ndi ndalama zawo azakulatirani kuti inetu ndinawina chifukwa cha ndalama zanga. Muzayankha chani? Izi zipereke chitsanzo kwambiri ku mtundu wa Malawi. Ndikufuna ndikutsimikizeni mawu anga omaliza kunena kuti MCP, ifune isafune, 2025 isalowenso mboma, ndipo zimenezo tidzipanga ndifeyo anthu amene tikumva kuwawa chiwiniyeni. Ati boma la Tonse Alliance palibe chimene atipangira mu dziko lino, koma kumangomva kuwawa, nkumafinyika aliyense pang'ono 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 kufikira mu point inoyi. Amene akumva kukoma ndi okhawo amene amayanjana ndi akuluakuluko, koma the rest, mwina atinene kuti 18 million, we are crying day and night. Amalawi anzanga, nthawi zina tikamayankhula, ife amene timayankhulira Amalawi, timayankhula chifukwa kuti timadziwa amene mumalirira, timamva amene mavuto anu ama mukukumana nawo moyo wanu wa tsiku ndi tsiku. Komano tikafika pa ndalama, anthu mumayiwala kuti tavutika, tapsinjika chifukwa cha 2000 kwacha imene akupatsani. Kodi imeneyo akakupatsani lero, mukangowavoteranso, muzoti muli ndi 5 years mukulira, mwinanso kuposa amene mwalirira mbuyomo. Tiyeni tikonze dziko lathu. Nthawi tikonze dziko lathu ndi imene ino imene tikubwera kuma kampeni. Ambuye akudalitseni, mukhale ndi mawa wabwino.